screen ta ni e. Good morning, everyone. Good morning. Good morning ei ti kha, a hmasa takin chat box-a khan good night dam ei hmu a maw. Good morning hi ei ti chu, good morning ei wish-na kha lei khan a sun a zan ti loin good morning ei ti ni. Chun ngaithla dinga hung ei ni si lei khan tuhin participant tieng hi la hei en ei ta. Brandon Van Mishat, audio hai kha hang on ei tiu aw. Upline hai khan lo hril vat vat inla, ei hun ei lak sei nawna dingin. Mi ṭhen tam tak chun a mi hre um in ta, chun a mi la hre naw khom ei um ei hang ring a, mi thar ei ni ti ma, hung lut mek hai khomin mi la hre naw an ta. Chuleiin kei hi ka hming chu Mary ka nia, Cachar Muoltlunga hi um ka nia. Kei hi iengkhom ka la ni naw hma khan chu. Chun, ke ro boi te. Chun, Vestige-a hin kei khom ka lo, iengtin am aw, ka lo fe ve a, hieng ang chen hi ka lo kai thei na ti hi, a hre nuom khom tam tak um ei ta, star director hai chen kai thei a hei um chu ieng ang am in am sin a thaw ti kha, a mi hre nuom khom, a lo hre nuom khom ei um ei hang ring a. Chun, a bik takin vawizan session-a hung ṭhangtuhai popo, mi 26 lai hiel, hi lai in hun hlu tak hai hung pe a, in hung ṭhangna hin nangni hai khom hlawtling tlak taka in hang session in hang hmang kha ka numpui ve cheu a. Chun meeting ei ṭhang ta si si khan chu a tawp chen hai hang ṭhang seng inla ti kha ei hang infiel nawn ni sien la. Chu chun kei hin Hmar ṭawng ka hung hmang ding a na. A san chu a tam lem hi, a max hi Hmar ei nih. Chuleiin vawizan chu Hmar ṭawng ei hmang ding, Mizo ṭawng ei hmang naw ding, Hindi ṭawng khom ei hmang naw ding, Sap ṭawng khom ei hmang naw ding. Hmar ngei ei hmang ding a nih. An le ei sir pa chun mix ro hung tia. Ka hming introduction kha chu ei hriet vong ta ei hang ring a, ka hming kha Mary nia, chun Vestige-a hin star director. Chu chun Vestige hi ieng chen am aw, ma'am hi a lo, Mary hi a lo join man ta na ti hre nuom tam tak umin ei um ei hang beisei a. Vestige hi ka lo join-na hmasa takna chu tukum March thla ni ka join-na a chu. March thla khan sin iengkhom ka la thaw naw. March thla ṭang khanin Vestige hi tunkum March thla ṭang khanin ka lo join ṭan ve a, mahse khata khan March thla khan engma ka la ti lo. Keima self-a po engma ka la lei, purchasing ka la ti lo a nih. Chuanin khang khan hung fe peiin April a hung invawi a. April khom khan zuk la vat thei lo khan ka um an ta. Hi ka upline mi hung hril hmu pa Sir Ramhlusang hin vel tam tak mi hung phone-in, a phone hi ka reject naw le hriet naw ta hlem ka thaw a. Khang kha excuse ei siem chun mihriem a chun excuse hi a tam nasa ni, hman naw ei ti chun ei hman naw char char. Hi lei khan kei khan mei ti ding, thaw pei nawna lungril ka nei lei khan ka lo join ve ta si. Ana chu kan sir pa khom kha ka biek pei ngai naw lei khan sir pa hi a phone khom ka pick up ngai naw ni. April thla hung tawp ta, IDT hung hun ta. Khan chu chu chu, kei khom iengtin am ka um, ka ID a thi khom a poi naw e tina lungril ka nei, ana chu ka upline pa ha ka ṭina zar chau khan til ka ti, khel hril ka ni ta ding a ni lei khan, 1200-in ka ID chu sukhring ka ti, ka poisa nei naw le ka ta, chu chu 1200 khan ka ID hi ka zu sukhring ṭawk ṭawk a ni kei khom, 30 PV-in ka ṭan. A next month a hung ni ta, cashback a hung lut, cashback 400, 40 hung lut. Ehe, 1200 ka sengna, 40 chau hlawk ka nei, a hlawk naw taluo, ka hang ti nghal a nih. Amiruokchu kha chu hma tieng la hei hril pei ta. Chu chun Vestige ka join hma hin ieng am ka lo thaw hlak a, ei hang hril nuom chun, ei hang hriet nuom khom ei hang ring a. Chun Vestige ka lo join hma hin kei chu mei ti ding ka thaw hlak tak chu, hi teacher hai dam ka ṭhang a, a kar le private hai ka ṭhang a, khang khan a karan, chun hi iengkhata hin ka hei thawk ve a, a hre naw khom ei um el thei a, SHG level-a hin CRPC-in ka thaw a, group 39 lai hi ka enkawl a ni a. Hi lei hin time nei naw ti ding chun kei hi time ka nei bik naw nih. Chu chun khang ang sinhai kha lo thaw khan ka hringnun kha kei khawm ka lo hmang ve nih. Teacher-a harsa takin ka lo thaw a. Dar 9 inthokin dar 2 chen chen school kaiin kei khawm naupanghai ka lo inchuktir hlak. Amiruokchu ka income khan ieng chen khawm ka hang lak char inthokin bazar-a kan hmang zo nghal hlak, kan bat kan thung a. Khang khan hringnun hi ka lo hmang ve nih. Chun Vestige hi ieng leia am a ni aw ka choose ei hang ti chun, Vestige chu ka hang choose khan aw presentation hai ka hei ngaithlak a, ieng leiin am Vestige hi ka thlang ka ti chun, presentation ka ngaithlak khan ṭha tina ka hung nei an ta. Join chu ka hung join ve naw am, ana chu kha lai khan Vestige kha ieng leia ka join am a na ti kha ka la chieng ṭhak naw a chieng chiengin. Ka chieng ni sien la chu a thla thla khan purchasing thawng ka tih. Amiruokchu kha lai khan Vestige hi ka choose nasan ka la hriet naw reng reng a nih, product purchasing ka la thaw hma po po khan. Chuleiin eini hai khawm ni inla, tulai lem chu inhril ṭha tawk takin connection ei siem a, ei join na thla hai damin purchasing ei hang thaw thei hi a ropuiin a ṭha hi ka ti em em el a nih. Chuleiin ka thluk naw hiel lem cheuin kan ngai a ni chu. Chun what change have came in my life after joining Vestige hang hril nawk ei tih. Vestige ka join inthok hin kei hin ieng am aw inthlak danglamna a hung um ei hang ti chun, Vestige ka join inthoka ka nuna inthlak danglamna pakhat chu hang hril ei ta. A number one-a ding chun kei chu nunsie, mi nunsie tak el ka nih. Chu chun lungsen awl deu. Chu chun i mei ti ding thinchhia kha kha a ni tawp a nih. Chuleiin a hma hai Vestige ka join hnunga inthok chu games, online games khawm kan hel ta naw a. Chun movies hai khawm ka en ta naw a. Time management ka hung thiem a. Time hmang dan, time hi a lo ṭhat zie, time hmang thiem hi a hlut zie ti hai kha ka hung inchuk a nih. Vestige ka join inthoka maw ka nun inthlengna hai a nih. Chu chun mihai va ṭhangpui dan, mihai hi ei ṭhangpui hin ieng angin am mihriem hi ei lo hlim am a na ti kha kei ka nun rama khan ka hung hriet chieng an ta. Ni dang chu aw, midang ei lo ṭhangpuina chi te te khawm a um el thei. Amiruokchu mi ṭhangpui chu ei nuom taluo a nih. Hi Vestige platform a hang ṭhatna san chu mi income ei nei tir a, mi ei ṭhangpui a, anmani future ei siem pek a kha khan eini kha ei hung in up a nih. Chuleiin chun mi ṭhangpui hi inhawi ka hung ti ta em em a. Chu chun hi va nunsie ti khawm kha ei team hai ei biek chun nunsie thur thura va biek dan a um ta naw nih. Kha lei khan ṭawngkam ṭha maw, nun dan mawi hieng hai kha, mi biek dan ti hai kha ei hung inchuk an ta chu. Kha lei khan Vestige ka join inthok hin ka nun rama hin inthlak danglamna tam tak ei hril seng naw khawm um a tih. A san chu thu hi ei hril sawt taluo chun meeting hi ei ngai sawt pei ngai naw ni chu. A ṭhen chun lo out nawk nghal a khang khan ei lo um hlak a nih. Chu chun i mei hang ti ding. Mi Vestige ei hang join hin, ei upline hai ta dinga ei join am annawleh ieng lei taka Vestige ei join am a na maw, ti hi ei lo chieng chu a va poimaw de aw ti hi kei a khan kan hriet a nih. Kei ka chiengna chu hi va bronze director ka hung ni inthok khan ka chieng chau a nih. A san chu kei hi buoi tak el ka ni a ka ti kha. Ngaituo tam tak nei, group SHG enkawl maw, teacher sin chu lai chun ka lei thaw sa, nau pahni nei. Chuong lai chun ka time chu, ana chu ieng ti kawngin am April-in purchasing ka hung thaw ṭan a, April, May, June thlain bronze ka kai a nih. Ieng tin am chu chu ka kai thei a hang ti chun kha lai mi hei lang hril hla nawk met ei ta. Within 3 months a ni chi naw hoi a nih. Ka sure ta naw a. Ka sin hang thaw dan chu upline ṭawng ka awi phawt a. Annawleh sir kei chu interest ka nei naw ni maw network marketing-a chu a fe blind, blind tawp iengkhawm zuk fe dan ding khawm kha mi biek dan ding ni le ka thiem naw. Chu chun network marketing kha ka line an naw ka ti lei khan, kei khawm khan i mei ti ding, inthlahrungna tak khawm ka nei a, mi biek ngam nawna hai ka nei bawk a, chu chun ka buoi hi ka suon lam hlak a. Chu chun ka upline pa chun a thiem sa a, pi ngei um naw a tiin khang khan thil tam tak a min chuktirna hai khan ka hang ngaituo hlak a nih. Kha taka khan ka hamṭhat ding zie ka hang hriet khan sin thaw naw rawl thei ka ni ta naw nih. A san chu iengtin am sin ka thaw hlak a, aw hieng ang director hmasa tak ka hung kai ding bronze in iengtin am ka thaw a, aw hieng ti chun puon sawp ma lam khawmin phone ka thaw a, inhnawma ka fe khawmin phone ka thaw a, zana hin dar 1 hman ka zal ngai nawh. A san chu daytime block sin ka thaw hlak. Nau le te enkawl. Night time in sin ka thaw. Ka free time chauha sin ka thaw nih. A chieng chiengin ka free time, ni danga ka free time kha iengtin am ka hmang hlak ei ti chun games inhnelna, movie enna. Chu chun ka hmang hlak a nih. Amiruokchu tuta ka free time a ka hmang tak hin ka income a mi pek taka ka sin dang kum tel ka lo thaw ta hai nekin income khawm ka nei ṭha lem takin a hung um an ta. Chuleiin chun eini hai khawm ni inla, tuhin mem nu hmanin a thaw thei chun ieng am kei khawm ka thaw thei naw ve ding ti hi hang hre thar inla ka nuom em em a. Chu chun hang hre tlang vawng inla ei hang nuom chu nau le te le um ka ni lei hin maw, ka ri hi a si deu ding a nih. Mi lo hre thiem inla, chun mi harsatna kawng hang hril nawk inla, harsatna kawnga hin ei hang inhril chun kei hi ka harsa bik a nih. Ei inti nuom vawng hlak a nih. Chu chu ka hang tina san chu kei khawm harsatna kawnga chu iengtin am ka nun hi aw Vestige ka join hman ka lo um hlak ti hai khawm kha ka hang hril a chu fulfill vawngin ei hang hril thei ngai naw ni chu. Bazar ka kai hai khawmin 500 chauha indei ding damin maw. Hieng khan sum le pai kawng khan harsatna tam tak kha ka tuok a nih. Chuong laia chun insung family lien enkawlna dinga eini income la lut tu takin thla khata 4000, 6000, 7000 hai chau hlaw chun family in maintain kha an tak, bufai ei inchawk maw, mi 10 vang in ei um a, iengkima einin ei hung ngaituo ta khan chu ei lungril hi a sawl a nih. Nu ei ni bawk a, ngaituona lungril kha a sawl em em kei lem chu. Hi ka pasal, ka sung le kuo hai tam tak hai le um kan ni a. Kha lei khan Vestige thil chite pakhat lang hril sang ka ta ka story hi. Vestige hi ka join nuom naw ni naw a, ka join nuom ta lo a chu ka sunghaiin an mi phal naw. Chu chun tina tam tak ei dong hlak a nih. Mi tam tak khawmin hi kei khawmin ka lo face ve ta a. Ei sunghai mi phal naw chu. Kei hin ka join hin ka pasalin a hriet naw a, a ID hmangin ka lo join ve tawp el a nih. Chu chu awlsam deu khan ka hang join a ni chu ti kei chu. Awlsam deu khan ka hang join a, tu phal phal naw ka don ta lo. Ka hei ṭan an thawk khan hmelsietna mei ti ding, mi insung buoina khang khan a hung um ṭan nghal an ta chu. Mani pasalhai le buoina dam khang khan harsatna tam tak kha ka hung face ṭan ve ta a. Chu a chun kei chun sek deu khan chu ka um hlak a nih. A kar chang chu suok dawk tawk khawm hi ka nuom hlak a. Amiruokchu ieng po khawm ni sien la, vawizan po le hei um nawk ka ta, zinga kan buoi nawk chun zinga chu ka suok ta ngei ngei ding. Khang dam khan lungril ka lo sai kar hlak a nih. Aw, ei pasalhai, ka pasal chun a mi ditpui naw a, ching chingin a hma khan a mi ditpui ṭhak naw nih. Chu a chun ka pasal hin mi ṭhangpui ṭhak loin bul ka lo ṭan ve a. Tu ruok hin chu Pathien zarin ka pasal le hmun khatin sin kan thaw thei an ta chu. A san chu, chu chu ka hei ti nuomna tak chu, hi va ei nu ei pain an mi phal naw hai kha, ei nu ei pa hai khan ei nun ram kha an mi siem pek thei ding am a nih ti kha hang inngaituo chieng inla. Kei khawm ka nun ram keiin ka lo fenna, keiin ka lo struggle puina leiin ka family support-na ka dong thei a nih. Chuleiin hi vawizana meeting-a hung ṭhangtuhai khawm nu le pa ditpui naw, annawleh ei ruol, ka u ka sangin a mi nuompui naw ti hai kha, einihaiin an mi support dan dingin sin ei thaw a poimaw em em a nih. A hma chun tu khawmin join rawh, bawinu, nang thaw rawh, i thaw chi nih, an mi ti ngai naw reng reng a nih. Thil suol ei thaw ding khawmin ei nu ei pahai ei hril chuong ngai naw a, ei life ei siemna ding kawnga iengtin am ei nu ei pahai chu va rawn kher a san chu tulai nu le pa chun network marketing tieng pang kha knowledge kha an la nei naw lei khan an ring zo ngai naw ni. Amiruokchu kei chu a proof ngeia in endok tir tumna lungril ka neina inthok khan sin ka hang thaw a, kha a khan kei khom pasalin iengkima tuhin chu a mi hlawp a, ama khom product lak a fe ta hlak a ni chu kei invir bek bek ngai ta lo khan. Hi lei hin a phuta rinum le harsatna tuor thleng ngam nawtuhai chun iengtin am ei hma tieng inhawina ei hmu ding a. Rinum harsat ka tuor laia, mitthli puma ka lo um chang khoma, ka lunghnuol chuong loa hma tieng ka penna zara inthok khan kei khom achievement kong hmu a, thla thum zo a lem chu ka hang inbeisei a, car fund hai khom achieve thei ding hi la in hang um ka ni ta, ropui le lawm ka ti bek bek a, Vestige hi a ṭha hi ka ti bek bek el ni ka ta ding chun. Chu chun hang hri sengin la ei hang nuom chu mihriem a hin inring zo tawkna maw, trust yourself. Mani le message an aw, ka message ka hung pek cheu a ni chu. Trust yourself. Mani le mani hi inring zo tawkna hi hang nei seng ei tiu. Chu chu ni, ka pasalin a mi support naw a chu kei kan ring zo an nawm. Upline ka nei mi ṭhangpuitu ding, keiin ka thaw ding a nih. Ama thaw ding khom a ni naw a, ken ka thaw ding ka ti le ni. Aw, product lakna ding poisa, poisa ei buoi seng. Ana chu kei chu mi poisa ka puk el. Ka product lakna ding kan ṭanna a hla nawk khan 100 PV ka hung thaw a, kha a khan mi poisa pukin sin ka lo ṭan ve a nih. Hi lei khan ei tum tak tak a ni chun mihriemin maw, ei tum tak tak a ni chun lampui hi chu a lo va um de aw ti hi kei hin ka proof chieng a nih. Chu chun ka ti ang khan mani le mani ei inring zo naw chun tu'n am mi ring zo a ta. Kei hin ka thaw thei ve ding an nawm. Tu khom hi maw, network marketing-a lut hai hi, ei upline hai khom ni hai sien la, a knowledge nei sa, a hre sa vawra lut tu khom an um naw nih. Kei khom ka ni naw nih. Hieng hma hin thu la hril ka ta, star director la ning ka ta, hlaw la nei ka ta, hieng hai lem kha ka ṭan phut lem khan chu ka hriet naw reng reng a nih. Amiruokchu hieng ang hi hmu hlak khomin ka lo inring naw lai khan, Pathien zar chauin ka upline ṭawngngaina zarin hieng ang a hin ka hang hmu thei hi ropui le lawm ka ti a, ka upline khom hi a chunga ka lawm em em an ti hi vawizan ni hin mi lo hre pek sien la ka hang nuom em em a. Ama zarin ka life ka change tawp an ti hi, hi ei team hai hma ka hung hril ni sien la. Chu chun a hmasa takin Vestige ei join hin ieng am a poimaw, big dream. Big dreams ei nei a ngai. Dreams boin sin ei thaw chun maw, peichang chau ei nei. Ei peichang chau ei thaw. Ei a mi mawrtu um lo a maw. Kei chu dream ka siem tan nawm. Goal setting thaw ngai tiu. Nuomin join naw mei tiu. Nuom product lak dingin join naw ngai tiu. Ei join na san a chi ngai tiu a. Chun big dream set ei ta. Ei dream achieve thei ngei dingin nanga an nghat a nih. Chu chu kei le nanga an nghat, tu chunga khom an nghat naw. I sangpa, i upline, i nau, i downline chunga an nghat naw. Nanga an nghat i dream achieve ding chu. Chuleiin chun dream siem ei tiu a, dream ei siem inthok khan sin thaw ngai ta, upline thu inrawn zing pumin, mani upline hai ni khata voi hni bek bi ngai tiu. Ei downline hai khom bi ngai ta, upline khom i connection siem ṭha ngai tiu. Upline na phone ta khoma pick up lo, biek khomin biek ta lo maw, hieng khan chu hlawtling dan a um naw ni chu. Kei chu ka hlu a chu ka tho nawk a nih. Halei khan ei hlu ta khomin ei tho nawk ding. Hi lei thona chang hre ta naw chu ei hlawtling ngai naw. Kei chu ka lo hlu der tan nawm April thla khan, ana chu ka tho nawk vat a maw. Ka tho nawk vat a inthok khan ka ta dinga ni ṭha hung inher suokna ding lema khan sin ka thaw lem an ta chu. Chu chun ieng am a poimaw tak el, ieng leiin am aw Mary hi, Miss Mary hi enga tinge a va grow chak em em, enge ti ṭhin bik ama hian, kan thil ti chu inang reng si a, mahse Miss Mary hian enge a ti bik a ni le aw, in han ti mei thei a, ka ti chu enge consistency a nih. Consistency ka ti avang hianin, keima a hianin ka growth em em na chhan a ni a. Chuanin, Hmarhai ta bik dingin, Mizo ṭawng ka thiem naw taluo. Consistency ei hang thawna khan, thla tina 100 PV ka hang thawna khan maw, a suok zung zung a la nih. Consistency thaw chu an tak ei ti nih. Ka try hmasa tak lem khan chu an tak ka ti, ka pasal kha ngai kha fa zo vawng ei ta dang la ta naw mei ni. Ei retheipui zo ding a nih mi ti nih. Aw, poi naw, poi naw ka ti a. Kan fa ka khang khan, powder hai dam, lipstick hai dam, hmainal hai dam, perfume kan inkap a khang khan. kan hmang vel a nih. A next month a hung tlung nawk ding khan ka pasal chu nuom thak ta lo a na chu line dang kei chu ka siem dai a nih. A san chu consistency is the key to success ti kha ka hriet chieng lei khan ka sin hi keiin ka mawphurna hi thawng ka tih. Tu mi hril ngai ta lovin Sir Ramhlusang hin voi hni bak hi mem product lak a hun a mi ti ka hriet naw reng reng a nih. Ka khat ngawtin ka lak hlak a nih. A san chu ka upline pa hin mem product lak a hun ta e, zu fe ta ro hlatin a mi phone ngai le. A san chu responsibility ka lak a nuom kei a hin. Kei a hin responsibility ka lak a, ka chanpuol ka thaw ding ngei ngei. Success ka nuom chun hi hi thil a hin ka thaw ngai a nih. Maw, consistency ka thaw a ngai a nih. 100 PV kan langtir ding. Hia khan ka hang thawna inthok khan kei khom hieng ang within 7 months star director ka hung kai thei a nih. Chuleiin chun iengkim a hin maw, consistent hi a poimaw em em a nih. Consistent ei hang ti chu Hmar ṭawng tak chun fe ran maw, continue a thil thaw ran kha, kha kha a poimaw em em a nih. Ei thil thaw a chieng ei tiu a, chua chun ring hla bawk naw ei tiu a, mi tam takin hieng anga hin hlawtlingna an lo chang tak lei hin ei ring hla ding a ni naw reng reng a nih. Chu chun iengtin am eini hai chun a tlangpuiin hlaw nei nghal kha ei hang nuom ta hlak a nih. Annawleh downline pakhatin a mi maksan le ei ṭap nuom el. Maw, downline ka hmu thei naw e, kei chu ieng ta thaw ding am a nih. Tu chunga am an nghat, nanga chunga an nghat a nih. Downline hmu thei naw chu, tu chunga am an nghat, nanga.